sa Antique News Update. Ang mga nagapanguna nga mga natipon nga balita kang news team kang PIO Antique. Banwa kang Balderrama sulod sa top 10 para sa National Resilience Champion Awards. Educational Assistance Schedule ginpagwa kang PYDO. 213 katupad workers handa din mag-umpisa. Bagong lahi nga klase kang pispis nakitan sa probinsya kang Antique. Halin sa PIO News Center, ang inyo tagbalita. Mayad nga adlaw probinsya kang Antique. Para sa detalye kang mga balita. Munisipalidad kang Balderrama nakasulod sa top 10 finalists sa National Resilience Champions Award. Sa dugang nga report, may balita si Brix Ostan. Banwa kang Balderrama sa pagpanguna ni Mayor Jocelyn L. Posadas ang nakasalud sa top 10 finalists para sa National Resilience Champion Awards recognizing local heroes. Ang nasambit nga Champion Awards ang ginapangunahan kang Project Uelo, kaimaw kang Acer Technologies, Mapua University School of Civil Environment and Geological Engineering. Ang diyang nga programa ang may kaangtanan sa disaster preparedness on local communities. Dugang kadya ang Banwa kang Balderrama ang nagaisahanan nga banwa sa bilog nga probinsya ang nga nakasulod sa top 10. Gani, si Governor Rodora Dudod Cajao ang nagapalabot gid ka ng pagpanginbulahan sa Banwa kang Balderrama. Para sa Antique News Update, Brix Ostan, PIO Antique. Educational Assistance Schedule ginpagwa kang PYDO. May report si Rica Belmonte. Partial Educational Assistance Schedule ginpagwa ka PYDO. Nagpagwa ang Provincial Youth Development Office kang partial schedule kang mga kwalipikado nga estudyante nga makabaton kang provincial assistance sa kada banwa. Ang mga nakaschedule nga banwa nga pwede rin makabaton kang educational assistance amo ang mga banwa kang San Jose, Sibalom, Belison, Tobias Fournier kag Aninii nga nakaschedule sa Biyernes, Pebrero 2 sa Binirayan Sports Complex. Ginapamaan man ka PYDO nga halin alas 6:30 sa aga, pwede rin makaagto sa venue ang mga estudyante kag magdara kang mga kinahanglanan nga requirements, pareho kang black ball pen, valid school ID, kag bisan ano klase nga valid government ID para sa andang igabatunon nga scholarship. Dugang pa, ginaklaro kang Provincial Youth Development Office nga ang lista ka mga banwa nga may payroll, partial lamang kag bukan pati pangkabilugan nga lista ka mga benepisyaryo. Sa kadya, may mga ipreparar lang anay ka mga estudyante nga wala pati schedule ka release ang anda nga mga requirements. Para sa Antique News Update, ako si Rica Belmonte, PIO Antique. 213 ka mga tupad workers handa rin mag-umpisa kag andang obra. Sa dugang nga report, may balita si Manuela P. Samolde. 213 ka mga tupad workers ang magkaumpisa rin. Ang nasambit ng mga tupad workers halin sa banwa kang Sibalom kung sa diin 113 tanan kag 10 ka mga taga San Jose. Kahapon nga adlaw kay imaw kay Governor Cajao ginhiwat ang orientation kag contract signing kag simbolo nga hindi magbuhay magaumpisa rin. Ang mga tupad workers mag-aobra sa sulod ka pulo ka adlaw nga may sweldo nga 480 pesos kada adlaw nga may 4 ka oras nga pag-obra sa tagsa ka mga kabaranggayanan kung sa diin sanda ang residente. Ang diyang programa gintinguan kid kang opisina ni Governor Cajao. Dugang kadya si PSWDO Lazaro Pitinglay ang may pahayag sa nasampit nga programa. Because they are bombarded by ASM, this was the priority of the governor during the time to augment, to supplement also the national government, to supplement also the provincial government. Kaya ang provincial government nagtao sa assistance sa may amping. So because of this, ang ating budget hindi gid makasarang. So the governor is trying to coordinate and collaborate with other agencies like Duli, no? So ari ng Duli Tupad. So gin-prioritize na ding Darwa. Actually di si gobernador kadya nga ginpili ng kada sara kon sino. Tada lang nagtao ka direksyon ng ASF towns nga naigo sa ASF natin dapat amo ang tawag na priority sa Duli Tupad. So amo ning natabo. Para sa Antique News Update, ako si Manuela P. Samolde, PIO Antique.
bag-o nga lahi kang pispis nakit-an sa Antique. Sa dugang nga report, may balita si Daven Aragon. Bagong lahi ka pispis nakitaan dya sa Antique. Pinaagi sa Department of Environment and Natural Resources o kung DENR Penro Antique, kag Senro Bilison kaimaw ang Menro Hamtik kag San Jose, ang tufted duck o kung Athia fuligula nga isa ra ka waterbird species ang nakitaan sa count site tidya sa San Jose de Buena Vista. Diyan dang nakita sa paghiwat ng Asian Waterbird Census o kung AWC nga may tinutuyo nga ma-monitor ang populasyon ka mga migratory birds o kung mga pispis ka nagahalinpad sa ibang pungsod para temporaryo nga mag-star sa aton lugar. Ang diyang migratory birds nagahalin sa lugar nanda sa bulan kang Setyembre kag nagabalik sa andang ginalinan sa bulan kang Marso kon Abril. Luwas sa tufted duck nakitaan man ang peregrine falcon o kung Falco peregrinus calidus nga kinakonsiderar nga pinakamadasig nga sapat sa bilog nga kalibutan. Sa tuig 2023, may 1,100 kag 67 kang migratory birds sa record kang DNR Penro, pero hasta kadya padayon ng andang team sa pag-isip kang numero kang mga migratory birds. May 7 ka count sites nga kung sa diin ginahiwat ang AWC, 3 sa Hamtik, 1 ra sa San Jose, 1 ra sa Libertad, 1 ra sa Pandan, kag 1 ra sa Kulasi. Suno sa DNR Penro ang presensya kang migratory birds ng kasenyales nga healthy nga ecosystem ang may dyan sa ating probinsya. Gani ang ating Governor Rodora J. Cajao, naghahangyo gid sa tanan kanatin nga protektahan ng ating palibot. Kag para sa Antique News Update, Daven Aragon, PIO Antique. Sa piyak nga bahin para sa trivia kag tinaga kinaraya nga pagadarhen nanday Make Torrechilla kag Manuela sa Molde. Mayad nga adlaw kasi Manoa. Nagabalik raman kita kadya para sa aton tinaga kinaraya. Alibadun, sangka ugali kung sa diin jaga sinabad or sabad nga persona. Sa liwan, ako si Manuela P. sa Molde para sa tinaga kinaraya. Kag para sa aton trivia antikenyo, regya si Maki Torrechilla. Mayad nga adlaw mga kasimanwa. Matuod-tuod gid nga mga Antikenyo, talentado sa duro nga aspeto. Pareho sa sara sa atin nga local attractions, nga ginhurma kang sara sa atin indigenous people groups rigya sa probinsya kang Antique, ang Iraynen Bukidnon. Man-anyo bala nga makita man sa ating probinsya ang rice terraces? Nadiskubrihan siya sa kabukidan kang Banwa kang San Remigio nga nag-ookupar kang 600 ka hektarya nga kalupaan. Amo dya ang ating Antique Rice Terraces nga napreserba sa Barangay General Fulyon. Ako si Maki Torrechilla, kag kita ay kitaliwan sa masunod kang edisyon kang Trivia Antikenyo. Kag amo to ang mga balita nga natipon kang PIO News Team. Tub-tub sa liwat, ako ang inyo tagbalita, Ken Estares.